Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕ нӕ абон эфиры. Президент фембӕлд Дзауы районы къухдариуӕгадимӕ. Дзырд цыд Къуайса ӕрзӕткъахӕн управленийы зӕронд ифтонгад уӕй кӕныны хъуыддагыл. Рӕстӕгыл ӕмӕ гъӕдджынӕй инвестицион программӕйы фӕлгӕтты кӕронмӕ бахӕццӕ дӕсуынджы арӕзтад. Цымыдисон программӕ ӕмӕ хорз зӕрдӕйы равг Цхинвалы уыд Цӕрыкъуаты Хоты концерт. Президент фембӕлд Дзауы районы къухдариуӕгадимӕ. Сӕ разы дӕр дзырд цыд Къуайсайы ӕрзӕткъахӕн управленийы тыххӕй. Хъуыддаг уый мидӕг ис ӕмӕ управленийы исад ӕдзӕллаг уавӕрмӕ кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй сфӕнд кодтой металлоломмӕ раттын. Уый тыххӕй фехъусын кодтой паддзахады сӕргълӕууӕгӕн. Президент Бибылты Анатолий фембӕлд Дзауы районы администрацийы къухдариуӕгады минӕвӕрттимӕ. Дзырд цыд горӕт Къуайсайы сӕвзӕргӕ уавӕры фӕдыл, сӕйраджыдӕр та Къуайсайы ӕрзӕткъахӕн управленийы исад ауӕй кӕныны фӕдыл. Нӕуӕдзӕм азты райдианы Советон Цӕдисы фехӕлд ӕмӕ Гуырдзыстоны агрессийы райдианы рӕстӕджы Къуайсайы ӕрзӕткъахӕн управленийы йӕ куыстӕй ӕрлӕууыд, шахтӕтӕ та ӕхгӕд ӕрцыдысты. Уал азы фӕстӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ифтонгад ӕрцыд ӕдзӕллаг уавӕрмӕ ӕмӕ ныр Къуайсайы администрацийы къухдариуӕгад сфӕнд кодта металлоломмӕ йӕ раттын. Ацы хъуыддаг раст нӕ фӕкаст Къуайсайы цӕрджыты иу хаймӕ ӕмӕ уый фӕдыл равдыстой се нӕразыдзинад. Что за ситуация такая сложилась? Что незаконного делает администрация города Куайсы? Что незаконного, значит, есть в их действиях со стороны, допустим, взгляда со стороны нашего госимущества? И какие нормативно-правовые акты регулируют вот эти действия? Паддзахадон исады комитеты сӕрдар Пӕрӕстаты Сергейы ныхӕстӕм гӕсгӕ Къуайсайы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг бахатыд паддзахадон исады комитетмӕ, цӕмӕй сын баххуыс кӕной пайдагӕнӕн кӕмӕй нал ис, уыцы ифтонгад сфыссынӕн. Комитет дӕр сфӕнд кодтой баххуыс сын кӕнын. Еще при прежнем главе администрации я лично сам выезжал вместе с Шаламовым, с депутатом. Мы обошли все. Ничего такого не было, которое можно было где-то применить. Прежняя администрация не смогла, потому что она не смогла подготовить документы, которые требуем мы. Новый глава администрации, мы все объяснили, как все это делается. Но они представили соответствующую документацию, им дали заключение на списание. Пӕрӕстаты Сергейы хыгъды фӕстӕ паддзахады сӕргълӕууӕг бахӕс кодта, цӕмӕй саразой къамис ӕмӕ уый фӕстӕ скъуыддзаг ӕрцӕуа ӕфсӕн куыд бардзысты ӕмӕ йӕ цы аргъмӕ уӕй кӕндзысты, уый. Исходя из того, что он доложил, председатель комитета, сделать реестр того оборудования или той техники, или того металлолома, который есть, и исходя из этого реестра, сделать комиссионно и взвешивание этого всего лома, и чтобы уже вы, как глава администрации, и мы, как руководство республики, знали, сколько же лома было выведено и за какую цену. И что касается цены тоже, там тоже определите, там есть рыночная цена, там есть закупная цена, там цены они разные. И чтобы у людей была уверенность, что эти деньги не исчезают куда-то, а они идут в бюджет республики. Нырӕн ӕфтиаг чи у, уыцы ифтонгадӕй иу хай ауӕй кӕнынӕй республикӕйы бюджетмӕ хаст ӕрцыд 366 000 сомы. Пӕрӕстаты Сергей басаст, зӕгъгӕ, йӕхӕдӕг дӕр дисы бахауд, Къуайсайы горӕты администрацийӕн ӕфсӕн цы аргъмӕ ауӕй кӕнын бантыст, уый фенгӕйӕ. Лом принимают здесь по 3 рубля максимум, это если ты сам привозишь. А тут администрация Къуайса умудрилась реализовать его по 7 рублей. Это очень хорошо. Ӕмбырды хайад райстой Дзауы районы администрацийы къухдариуӕггӕнӕг, Дзауы районы администрацийы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады сӕргълӕууӕг, Къуайсайы горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг, депутат Бӕззаты Владимир, паддзахадон исады комитеты сӕрдар. Гобозты Агуындӕбеты Талим, информацион рауагъд Абон. Республикӕйы спорты ахӕм хуыз, куыд армспорт, размӕ цӕуы стыр темптӕй. Спортсменты бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕнынц хуыздӕрӕй-хуыздӕр. Дунеон ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ йӕхимӕ райста президент Бибылты Анатолий. Фембӕлды уыд нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алена. Президент йӕхимӕ райста армспортӕй архайӕг спортсменты. Уыдон сты ахӕм ӕвзонг адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ цалдӕр хӕттыты систы алыхуызон турнирты призертӕ ӕмӕ уӕлахиздзаутӕ. Спортсментӕй сӕ иу Гасситы Сослан, уый у дунейы ӕмӕ Европӕйы бирӕ хӕттыты чемпион. Ӕрӕджы спортсментӕ хайад райстой Анталийы дунейы чемпионаты ӕмӕ бацахстой фыццаг ӕмӕ дыккаг бынӕттӕ. Бибылты Анатоли арфӕ ракодта спортсментӕн ӕмӕ сӕ банысан кодта алкӕй ӕнтыст дӕр. Фӕнды мӕ зӕгъын стыр бузныг мӕхицӕй дӕр, стӕй Ирыстоны номӕй дӕр, ирон адӕмы номӕй дӕр. Ахӕм ӕнувыд ахаст уын кӕй ис спортмӕ, мӕн ахӕм бӕрзонд хорз ӕнтыстытӕ кӕй ис, уый тыххӕй. Сослан, ды кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕ уыдзӕн байдайыс ам уже именитый спортсмен дӕ. Стыр бузныг дын зӕгъын, ӕртӕ хатт фӕд-фӕдыл нымад ӕрцыдтӕ Уӕрӕсейы ӕппӕты хуыздӕр спортсменыл. Дардыл хъӕр кӕныс ирон адӕмы ном. Ӕвзӕр ӕнтыстытӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕуысты, фӕлӕ уыцы ӕнтыстытӕ парахат кӕнын ӕнӕхъӕн Ирыстоныл, стӕй ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейыл дӕр. Ӕмӕ мӕ уымӕй цъусдӕр бузныг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг Милена дӕуӕн, сылгоймаг уӕвгӕйӕ, сӕгӕй ирон сылгоймаг, йе гъдауимӕ, йӕ кадимӕ мӕ размӕ ссӕуыс, уынын кӕныс ӕрмӕст нӕ лӕппутӕ нӕ, фӕлӕ нӕ чызджытӕ рӕсугъддӕр кӕй сты, мӕ тыхджындӕр кӕй сты. Фӕлӕ мӕ ӕппӕты фылдӕр ӕмӕ стырдӕр бузныг фӕнды зӕгъын тренерӕн уый тыххӕй мӕ. Нӕ тренерӕй сымахӕн абон ис ацыдаид, куыд фӕндгӕ кодтаид. Ӕмӕ дын стыр бузныг ахӕм дзӕбӕх мӕн рӕсугъд хос кӕй ис нӕ фӕсивӕдмӕ мӕ кӕй парахат кӕны спорт, армӕй хӕст. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, армспорт дӕр искуы спорты олимпион хуыз кӕй суыдзӕн, уымӕй. Ӕмӕ уӕд махӕн дӕр спорты ацы хуызы уыдзӕн нӕхи олимпион чемпионтӕ. Спортсментӕн президент балӕвар кодта монетӕтӕ Хуссар Ирыстоны дзуӕртты нывтимӕ, ӕхцайы премитӕ ӕмӕ лӕвӕрттӕ. Мемӕ хӕссы. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы ӕвзонг адӕймӕгтӕй хъуамӕ цӕвиттон исой рӕзгӕ фӕлтӕр. Уыдон сты, сӕрыстыр кӕмӕй стӕм, ахӕмтӕ, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Уотаты Алена, Гасситы Арсен, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Не мбӕстаг Чилӕхсаты Владимир нысангонд ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны Аланийы федералон инспекторы бынатмӕ. Цӕгат Кавказы Уӕрӕсейы президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Александр Матовников куыд банысан кодта, афтӕмӕй йӕ стыр ныфс ис, кӕй равдисдзӕн ӕнтыстджын архайд. Темӕ дарддӕр кӕны Оттаты Алена. Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕйраг федералон инспекторӕй нысангонд ӕрцыд не мбӕстаг, политикон зонӕдты кандидат, Ирыстоны зындгонд гоймаг Чилӕхсаты Владимир. Уый 2014 азы онг ӕфсӕддон службӕ хаста Уӕрӕсейы Федералон ӕдасдзинады службӕйы хицӕн рӕтты. Службӕ кодта терроризмы ныхмӕ тохы сӕрмагонд нысаниуӕджы дӕлхай «Альфа-йы». Хорзӕхджын ӕрцыд уӕлдӕр паддзахадон хорзӕхтӕй, ордентӕ ӕмӕ майдантӕй. Ацы бынатмӕ йын йӕ кандидатурӕ бавдыста Цӕгат Кавказы федералон зылды Уӕрӕсейы Федерацийы президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Александр Матовников. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, Чилӕхсаты Владимир йӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕнтыстджынӕй кӕй скъуыддзаг кӕндзӕн. Его теоретические знания и практический опыт, я уверен, помогут ему своевременно и качественно решать поставленные перед аппаратом полномочного представителя президента Российской Федерации в Северо-Кавказском федеральном округе задачи. Прежде всего, за контролем, контроль за исполнением и реализацией в республике указов, распоряжений, решений президента Российской Федерации, федеральных программ и федеральных законов. Прошу вас, уважаемые коллеги, оказать ему всемерное содействие и поддержку при выполнении им возложенных на него обязанностей. Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав арфӕ ракодта Чилӕхсаты Владимирӕн йӕ ног куысты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ сын иумиаг тыхтӕй кӕй бантысдзӕн куыст раст фӕдыздӕхӕны кӕнын. Я уверен, что мы совместно с присутствующими здесь руководителями федеральных министерств, ведомств и, конечно же, республиканских органов власти совместно выстроим работу во благо процветания республики и в целом вносить свой вклад в развитие нашей страны. Для меня это честь. Мы начали свой путь с полпредом, с посещения святого места, когда в Осетию заехали. Это незыблемо. Значит, все свои умения и навыки, которые жизнь мне дала, значит, мой внутренний мир я посвящу во благо моей малой родины, Осетии. Надеюсь, совместно с вами выстроить плодотворную работу. Чилӕхсаты Владимиры размӕ та ацы бынаты куыста Андрей Бессонов. Оттаты Алена, Тататы Оксана, информацион рауагъд Абон. Кӕронмӕ арӕзт фесты ацаз инвестицион программӕ цы дӕсуынджы уыд, уыдон. Ныр фӕндагон службӕтӕ сӕ хъус аздӕхтой республикӕйы районты фӕндӕгтӕм, афтӕ ма Транскамы фӕндагмӕ дӕр. Дорэкспостройы куысты фӕдыл у Чертхъуты Регинӕйы репортаж. Нӕ горӕты дӕсуынджы арӕзтад кӕронмӕ бахӕццӕ. Абон асфальты дыккаг цъар ӕвӕрд ӕрцыд Коцойы фырты уынгыл. Ацы уынг у фӕстаг инвестицион программӕйы фӕлгӕтты цы уынгтӕ арӕзт цыдысты, уыдонӕй. Ӕппӕт уынгтыл дӕр арӕзтадон куыстытӕ бакодтой хорз. Баззад ма фӕндаджы змӕлынады нысӕнттӕ ӕмӕ светофортӕ сывӕрын. Уый тыххӕй дӕр ныридӕгӕн ӕлхӕд ӕрцыд ӕппӕт дӕр. Фӕндаджы службӕтӕ цӕттӕ сты уазӕлтты ӕрбалӕудмӕ дӕр. 15 ноябрӕй фӕстӕмӕ паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой-ы кусджытӕ иудадзыг сты Транскамы фӕндагыл. Сӕрмагонд техникӕ дӕр цӕттӕ у мит сыгъдӕг кӕнынмӕ ӕмӕ ӕндӕр проблемӕтӕ аиуварс кӕнынмӕ, кӕцытӕ баст сты боныгъӕдтимӕ. Ис нӕм шах, бынаты песок, ис там погрузчик, грейдер, комбинированная машина. Куы байдайы, уӕд рӕстӕгыл босӕрчмӕ, рӕстӕгыл ныпырх кӕнын байдайын шах. Транскамӕй дарддӕр ма фӕндаджы службӕтӕ сӕ хъус дарынц республикӕйы иннӕ фӕндӕгты уавӕрмӕ дӕр. Ӕппӕт районты дӕр радгӕс вӕййы сӕрмагонд техникӕ. Сӕйраг хъусдард здӕхт цӕуы Гуфта Къуайсамӕ фӕндаджы уавӕрмӕ. Гуфта Къуайсайы направление дӕр нын ис адӕм. Цхинвал, Дменис, Бихъар, Ленингор, уым дӕр ис адӕм. Афтӕ Знауыры фӕндагырдӕм Ирцо, Синагурырдӕм, уым нын Ирцойы лӕууы техникӕ. Ис нӕм грейдер, дыууӕ бульдозеры. Иу бульдозер та нын бынаты ис Синагуры, кӕсы кӕсджен ис Синагур Карзманы фӕндагмӕ. Уым дӕр нын адӕм ис, ӕртагӕй нӕм фаг ис, бынатмӕ сын нылластам. Иу ныхасӕй республикӕйы фӕндаджы службӕтӕ цӕттӕ сты зымӕджы ӕрбалӕудмӕ. Чертхъуты Регинӕ, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон. Национ музейы президентон лӕвӕртты хайад фӕхъӕздыгдӕр. Музеймӕ ног экспонаттӕ радта паддзахады сӕргълӕууӕг. Президенты лӕвӕртты федта нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Национ музейы экспонатты коллекци баххӕст кодтой ног экземпляртӕй. Президентон лӕвӕртты хайад фӕфылдӕр паддзахады сӕргълӕууӕгӕн хӕларадон бӕстӕты цы сувениртӕ балӕвар кодтой, уыдонӕй. Абхазы республикӕйы, Самарайы областы, Донецкы ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты ӕмӕ Республикӕ Наурайы сӕргълӕуджытӕ. Лӕвӕрттӕй алкӕцыйы дӕр ӕвдыст цӕуы цы бӕстӕйӕ у, уыцы адӕмы нацийы мидварн. Зӕгъӕм, аив сӕрбӕттӕн Науруйӕ, кӕцы хуыд ӕрцыд национ стилы, кӕнӕ шахтеры каскӕ Донбассӕй. Сувениртӕй алкӕцыдӕр хицӕнӕй сисгӕ афтӕ зынаргъ нӕу. Один из моментов, который говорит о взаимообогащении, о взаимопроникновении. Да, это же не просто так вот взяли, подарили и забыли. Нет, они, например, вот здесь подарена что? Вот подарена каска, да, каска, которая, значит, одевается и которая защищает шахтеров во время выполнения там подземных работ. Символ Луганской области. И Луганск, и Донецк это всегда были, конечно же, житницами в плане добычи черного золота, как называют каменный уголь. И они опять-таки сделали сувенир, чтобы даже при первом взгляде уже было понятно, что эта земля богата вот такого-то рода полезными ископаемыми. Фӕлӕ Хуссар Ирыстонӕн сты саргъгӕнӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм лӕвӕрттӕ. Уымӕн ӕмӕ сӕ ӕрхастой хӕларадон бӕстӕты минӕвӕрттӕ. Президентон лӕвӕртты хайады фӕдыл дзургӕйӕ, музейы директор банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы хайадӕн арӕзт ӕрцыд хицӕн реестр. Национ музейы президентон сувениртӕ хӕрзӕрӕджы дӕр ахстой чысыл бынат, фӕлӕ коллекци фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны, ӕмӕ бахъуыд бынат рауӕрӕхдӕр кӕнын. Я очень благодарен, конечно, нашему президенту и руководству администрации президента, потому что они в последнее время четко, ясно, мы даже создали отдельный реестр подарков, новых подарков, именно президентских подарков. Вот, это уже отдельный отдел целый, понимаете? Поэтому у нас отдельный реестр. В любое время мы можем, значит, свериться, в любое время мы можем проследить, когда, что, откуда было подарено и привезено. Это вроде бы не очень такие значимые вещи, но за этим огромный смысл, огромная работа за этим, понимаете? Ведь взаимодействие двух лидеров государств не закончилось на том, что они обменялись подарками и разъехались в разные стороны. Уӕлдӕр ранымайгӕ экспонаттӕй дарддӕр ма дзы ӕвӕрд ӕрцыд ӕхсӕнгӕрзтӕ, цайдантӕ ӕмӕ цайцымӕнтӕ. Уыдон та сты сириаг ӕрмдӕсныты къухӕй конд, приднестроваг, молдаваг ӕрмдӕсныты нывӕфтыд куыстытӕ, Донецк ӕмӕ Луганскы ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты куырдадзты конд сувениртӕ. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Зарӕггӕнджытӕ Цӕрӕкъуаты хотӕ сӕ репертуаримӕ базонгӕ кодтой Хуссар Ирыстонаг сценӕмӕкӕсджыты. Уыдонӕн концерт уыд Цхинвалы. Артисттӕн сӕ архайды тыххӕй бузныг загъта паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий. Концерты тыххӕй у Козаты Дзерассӕйы репортаж. Киноконцертон зал Чермены уагъд ӕрцыд ирон эстрадӕйы зарӕггӕнджыты концерт. Зал йемыдзаг уыд адӕмӕй. Нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты Цӕрыкъаты хотӕ. Хуссар Ирыстоны хорз зонынц Фатимӕ ӕмӕ Альбинӕйы аивад. Сӕ зарджытӕй бирӕтӕ сты нӕ адӕмы уарзондӕртӕ. Хоты дуэт кӕны активон аивадон архайд ӕмӕ ӕппынӕдзухӕй агуры ног зарджытӕ. Уыдон архайынц сӕ репертуараг ног музыкалон номыртӕй фӕхъӕздыгдӕр кӕныныл. Хуссарирыстойнаг сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ барухс кодтой ног зарджытӕ ӕмӕ ма адӕмӕн уарзон чи систы, ахӕмтӕй дӕр. Нӕ республикӕмӕ Цӕрыкъаты хотӕ ӕрцыдысты се мгӕрттимӕ. Концерты хайад райстой гуымсӕгыл цӕхджытӕ дӕр. Ӕвзонг артисты арӕхстдзинад фӕцыд залы бадджыты зӕрдӕмӕ. Алыварсон концертон программӕ аив ӕххӕстгонд кӕфтытӕ. Цӕрыкъаты хотӕ зӕрдиагӕй бацархайдтой аив концерт бацӕттӕ кӕныныл. Гуымсӕгыл цӕхджытӕй дарддӕр ма хоты концерты хайад райста Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист, паддзахад Аланийы сгуыхт артист Дзуццаты Сослан дӕр. Уазджытӕ ӕмӕ фысымты раз раныхас кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Огромное вам спасибо за то великолепие, которое вы нам подарили, за то удовольствие, которое мы все получили. Я уверен, убежден, что это, конечно же, не первый ваш приезд сюда к нам, и я уверен, что не последний. Счастья и удачи вам! Национ музыкалон аивадӕн табугӕнджытӕ артисты афӕндараст кодтой дарддӕр стыр ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ ӕмӕ стыр къухӕмдзӕгъдимӕ. Козаты Дзерассӕ, Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 1, уардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Изӕры рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 0, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 2, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 6 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 1, изӕры уардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕрдны фембӕлдмӕ эфиры.